Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Пӑрачкав районӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе пӗлтернӗ кунта Африка чумине тупса палӑртнӑ. Ветслужба ӗҫченӗсем халӗ чире малалла сарас мар тесе ҫирӗп йӗрке туса хунӑ. Унти лару-тӑру пирки Улатӑрти ӗҫтешсем ӳкернӗ сюжетра. Африка чуми ҫыншӑн хӑрушӑ мар, вӑл ытларах экономикӑна тӑкак кӳрет. Пӗр чирлӗ чӗрчун тупса палӑртсан хӑрушлӑх зонинчи выльӑхсене тӗп тума тивет. Унсӑрӑн чир сарӑлса республикӑри мӗнпур выльӑха пӗтерӗ. Напольное салинче халӗ карантин, пур ҫӗрте те ятарлӑ постсем. Вӗсем кунтан каякан машинӑсене тӗрӗслеҫҫӗ тата дезинфекцилеҫҫӗ. Вирус ялтан ан тухтӑр тесе ҫапла тума тивет. Паян пӗрремӗш хӑрушлӑх зонинчи, унта Пӑрачкав районӗ кӗрет, мӗнпур сыснана тата сысна какайне пуҫтарса илнӗ. Вӗсене ятарлӑ вырӑнта ҫунтарса ярӗҫ. Ҫынсене какая патшалӑх шучӗпе саплаштараҫҫӗ. Пӗр килограмм какайшӑн 146 тенкӗ, чӗрӗ выльӑхшӑн 102 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫакна йӑлтах документсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Ветеринари служби халӗ ытти районта пурӑнакансене те сыхӑ пулма чӗнет. Сысна какайне алӑран мар, пасарта е лавккара ҫеҫ туянмалла. Вирус ҫын организмӗшӗн хӑрушӑ мар. Анчах ӑна сарас мар тесен ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тивет.